Umkalu abu ne demek? Zulu dilinde her derde deva demek. Umkalu abu. Şurubunu yaptık. Şimdi vatandaş beni aradı. Çocuğu 4 haftalık bronşit zatürreye yakalanmış. 4 çeşit antibiyotik veriyorlar. Dedim ki çocuğu zaten doğmadan zehirlemeye başlamışlar. Ne yapacağım ben diyor. Ne yapacağım? Umkalu abu. Yeni doğan bebeğe verilir mi? Verilir. Niye vermez? Çünkü ben kendim denedim. Biliyorum. Vereceksin günde 5 defa 5 damla. 5 gün sonra avuç dolusu balgam kusacak. Bitti gitti. Benim 4 numara oğlum da doğduğunda hastanede bakmadılar. Almanya'da ihmalden zatürre yakalandı. 4 çeşit antibiyotik verdiler. Gelip gidip kontrol ediyorum gizlice. Hiçbir gelişme yok. 4 çeşit antibiyotik. Verin götüreyim ben dedim çocuğu ben tedavi ederim. Yok götüremezsin dediler. Tamam dedim gittim. Eczaneden Umkalu abu aldım. Onlardan habersiz günde 3-4 defa 5 defa 3 damla 4 damla verdi. 4 gün sonra çocuk avuç dolusu balgam kustu. Elleri ayakları buz gibiydi. 5 dakika sonra pamuk gibi oldu sıcacık. Dedim ki hanıma ben Türkiye'ye gidiyorum. Çocuk burada hastanede sen nasıl Türkiye'ye gidersin? Yarın eve gönderecek dedim. Nereden biliyorsun dedi. Avuç dolusu balgam kustu. Akciğerde ne kadar pislik varsa attı. Eller ayakları buz gibiydi. Pamuk gibi oldu. Hiçbir şeysi kalmadı. Yarın muayene ederler eve gönderirler. Öyle mi diyorum? Öyle. İyi dedi. Ben Türkiye'ye geldim çocuğu eve gönderdim. Bitti gitti. Şimdi bir gün yine bu çocukta pseudokrop yakalandı. Dışarı çıkıyor dondurmuyor. Durmadan soğuk şeyler. Bronşite yakalanıyor. 2-3 gün lehim sağlıyor. İyileşiyor bırakıyor. Sarımsak deyip içmek istemiyor. Pseudokrop olunca tabii değişiyor. Araştırma yaptım. Boğmacanın tersi. Boğmacada nefes alamıyorsun. Pseudokrop gırtlak kapağı enfeksiyonu. Larenjit. Çocuk doktoruna götürdüm Frankfurt Üniversitesi'nin çocuk kliniğine. Hemen yetiştirin inhalasyon yapalım. Çocuk doktoru görünce zaten beyaz önlükle korktu. Yok bağırıp çağırdı. Dedik ki doktor görmek istemiyor çocuk. Ne yapacağız? İlacı siz bana verin ben inhalasyon evde yap. İlaç yok diyor. Nasıl ilaç yok? Viral enfeksiyonlarda ilaç yok. Ne var? Tuzlu su. Tuzlu suyla mı inhalasyon yapıyorsun? He. Evde tuz da var. Su da var. Eve gittim tuzlu suyla inhalasyon yaptım. Biraz rahatladı. Ama kökten çözüm değil tabii. Sabaha kadar uyumadım. Araştırdım. Afrika sardunyası. Kullandırdım. Bitti gitti. Pseudokrop. Çocuğu perişan eden bir rahatsızlık. Anında tedavi ettik. Hamdolsun.